Horasma dihamu saluhutna damang dainang na tua-tua nami punguan lansia na adong di huriata nuaeng tapukama partangiangata taparadema rohan nang pikirata martangiang na hoho mahita di bagasan rohata ganup. Tapuji matuhata, marede mahita sian bukuede nomor 10 ayat 1 dohot ayat 2. Martangiang mahita. Puji-pujian hasangapon madiho ale Tuhan debata ama anak dohoto di porbadia. Namangalehon tiki dihami, laumar parsaurat dohoto. Molo pesian bagas nami hami ganup Tuhan, mangihuton parsermonan seksi lansia di huriami. Pasu-pasu mahami ganup marsada-sada. Pasu-pasu akan tua-tua nami Tuhan. Natongon mangihuton parsermonanon di bagasan lasni roha manasida lau mangedehon ede puji-pujian tarlumobi tutu Tuhan dinalaho tumangihon hatami na mangalehon gogo doho semangat na ibaru Tuhami atong pasu-pasu ma parsauran nami parsermonan nami sian nama muka sahat tuna mangujungi gohi hami dohoto dimi marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nuaing tajahama turpuk epistel di partangiangan lansia di Tikion imanatar surat di Yohanes bidualu mamuka maisian ayat 30 sahat rodi ayat 30 onom Yohanes walu ayat 30 sahat rodi ayat 30 onom marsika sorin mahita majahasa asa dinama katahoni ibana torop ma gabe porsea di ibana dungi didok Yesus ma tu akka Yahudi naung gabe porsea di ibana molomian hamu di bagasan hataku sitong mahamu siseaku dungi tadaon muna mana sitongi jala paluaon nina sitongi mahamu jadi dia lusinasida maibana nin nama pinoparni siap rahando hami dangdung hami mangadop di halak buasa dohononmu paluamu mahamu
Dungi di dok Yesus mamangalusi. Na tutusi tutudo na hudokon tuhamu. Hatoban ni dosa do ganup na mangula dosa. Dada toktong hot di bagasan angko hatoban. Anak ido di si totong. Molo di palua anahihamu. Na maluas itu tumahamu. Ido yang go sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amin. Tapuji tu hata. Marhite edeta sian buku ede nomor 440 tolu ayat tolu. Ibul Yesus tiho sonang rohaku tarapuldo nian biyama lain hatomi pai madasau tulamumi tabarita Martangyang mahita, asini roha madihamu doho dame nasian Tuhan debata amata, nang sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tiamu amang inang na hinaholongan di bagasan Yesus, nuaeng tapai hutihutma nagabe turpuk jamita di partangyangata, iman atar surat di buku Rom di bidu 15, mamuka mai sian ayat sada, ro di ayat onom. Rom 15 ayat sada, ro di ayat onom. Marsika sorin mahita laho majahasa. Alai patut do hitan namar gogoi, mangaju hagaleo niakana hurang gogo. Jala unang ma tahasiani dirita. Ganuk mahita mabayan halomoan ni rohan idongan lau padinggaton jala paululihon. Ain nang Kristus pe dang dihasiani dirina songon nanidok ni surati tahe tohodo tuau rehe-rehe niaka na mga reheho. Ay nasa natar surat yan bahen poda dihitado ubayan natar surat asa marpakirimon hita binahen ni habengeton dot pangapulon na bagasan surati. Alai dilehon debata na puna habengeton doot pangapuloni matuhamu hasadaw ni roha samahamu mangihuton Kristus Yesus. Asa sahata saswara maha memuji debata jala aman itu hata Yesus Kristus. Ido yanggo sahatna. Horas madi hamu saluhutna amang inang na tua-tua nami. Aroproha nami tutu di bagasan hahipason hamu saluhutna dina mangihuton parsaurata partangyangata di manogoton. Di hamu amang inang na hinaholongan adong do istilah di hatabata na madok si togu na jongjong, si tujang na gadap. Jala jupang do pangalaho si songonon, di tonga-tonga ni parngoluon, manang di tonga-tonga ni parsaoran si ganupari. Sahira na gumodang, jala humatop tahe, marsiadu jolma, mabahin na denggan tuakan nagogo. Tuaka na marhuaso, tuaka si paradongan. Alai sahira di pasiding do, manang maretong-etong do,
yang golao mangurubi jala palubakon pakilalaan yaka nagale na porsuk naso marihadiha. Amang inang marhite turpuk jami taon dipaingok dohita laho pasidikon aka pangalaho si songoni. Ditogihon dohita asa masiurupan diaka parsaoran. Paulus madok patut do akan namar gogoi mangaju hagaleon yaka nahurang gogo. Ala di hati hai masa do di huria Rom parsalisian di antara ni halak Kristen Yahudi dohot halak Kristen non Yahudi. Di joloni turpukon boita payhutihut disungguli taringot tu si panganon na boy dohot nasoboi panganon makanan yang haram dan yang halal. Yang gohalak Yahudi nang pe nang Kristen nasida sayho dope di parsubakon akan na diorai di padan narobi. Alai akal Kristen naso Yahudi dang ditada parsubangon di sipanganon dang adong subang di nasida. Gabe adong mapakilalaan dia kahalak Kristen Yahudi humebat nasida, kumogo nasida, jala gumale, jala humurang aka Kristen naso Yahudi. Marnida nama saido naeng togihonon ni Apostel Paulus nasida, marnida pemahaman na adong di tonga-tonga ni huriai sian sisi positif. Idou bahen gabe didok Apostel Paulus molo dihilala rohana ibana na margogo adong tugas na ikon ulahononna ima mangaju hagaleon ni aka nahurang gogo. Dada gabe mencari kesenangan sendiri ibana di tonga-tonga ni hagogo onnai manang gabe paburnang diri ibana di tonga-tonga ni pemahaman na songon halak nagogo ibana. Hurian itu hata nuaeng sahat do jauh-jauhon tu hita saluhutna. Hita akan naung pinalua ni Kristus. Kita orang-orang yang juga telah dibebaskan dan dimerdekakan dari maut dan dosa oleh pengorbanan Yesus. Dada holan tu dirita sadiri hape haluaut na pinasaha ni Yesus si. Alai tarjou dohita laho paluahon aka na asing. Kebebasan dan kemerdekaan yang Tuhan berikan bukanlah hanya untuk diri kita sendiri, bukan untuk menyenangkan diri kita saja, tetapi sebagai orang-orang yang telah dimerdekakan Allah, kita terpanggil untuk membawa kebebasan, kelegaan, kesenangan bagi orang-orang di sekitar kita. Alai nagabe suku-sukun nunga jupang aka pangalahoon di tonga-tonga ni parmulota, nunga jupang aka pangalahoon di tonga-tonga ni aka parsaurata, sotung do di aka parsauran baik di huria, di parkarejoan, di parhamaranggion, pariak anak konon, di tonga-tonga ni rumah tangga, dada gabe namaboan kebebasan, kemerdekaan, kesenangan, dada gabe si panggurupi, si palubang pakilalaan, si lehon gogo hita. Dada akahatan nama ngaleon semangat hatata, nama bain las rohani dongata. Alai balik sagabe pagalehon, mabain marsa tumatangis, jala mabain jut rohani akan nahumalia kita. Sotung do gumodang dope hita, nama ngolu di istilah ni halak Batak sinakin.
si togu na jongjong, si tujang nagadap. Nunga diboto susa, laos dipasobu, bahkan laos lam disusai. Manang say jupang hita dopet, tarsongon pangalaho ni kepiting. Isarani rupani tabahen piga-piga kepiting tu bagas sada ember. Boy taida uju naing nakok manang naik dongan nai. Pitor hatok do dicapit akan na asing na ditorui muse. Gabe laos soadong na berhasil keluar agiasa dasian bagasan emberi. Bukannya saling mendukung, justru malah saling menjatuhkan. Dia doa manginang pangalahon na jot-jot dope jupak kita. Apakah benar-benar sudah saling menyenangkan, saling membantu, saling mendukung, atau justru sebaliknya saling melemahkan dan menjatuhkan. Alani marhite turpukon dipaingot dohita asa pasi dingota matutu aka pangalaho na hurang turei. Asa tayahima aka pangalaho na songon dipaingot ni Apostel Paulus tu huria di Rom. Marsada ni rohan nasida patuduhon pamatang ni Kristus. Marhite na saling makaholongi, saling mendukung, saling patupahon akan nadenggan tu na asing. Alay boy dodohonota amang inang. Buhado bahenon margogoyhon akan nagale. Ay iba pe nagaledo. Tarlumobi matutu di kondisi naung lammatua pamatang. Dang be naboy bahenon. Gabe jot-jot tasiani dirita. Tahilala dang adong be naboy tarbaik kita. Dang adong be naboy tarulaho kita. Alai pamikirion manang prinsip si songoni. Laos ido naboy gabe pangabati dihita. Lau patupahon akan nadenggan tudong atta. Kita merasa selalu bahwa diri kita inilah yang perlu dikasihani. Diri kita inilah yang perlu untuk ditolong. Diri kita inilah yang perlu untuk dibantu. Sehingga itu membuat kita tidak tergerak, tidak terbuka untuk menolong dan melihat orang lain. Meskipun sebenarnya ada kesempatan dan kemampuan kita, kita akan selalu melihat bahwa kita adalah tidak mampu untuk melakukannya. Tutu nungalamoru hita di berbagai aspek. Tetapi bukan berarti kita benar-benar tidak bisa melakukan atau berbuat sesuatu. Tarlumo bima dinalau pasonakon akadongata untuk menyenangkan orang lain seperti yang Paulus nasihatkan. Jika kita tidak mampu melalui materi, kita juga bisa berbuat dengan kata-kata, dengan perkataan yang memberi semangat dan motivasi, dengan doa-doa kita. Tarlumo bima di situasi namasa namaol di partikianon. Kita bisa mengatakan kita tidak bisa melakukan apa-apa, tetapi ternyata kita adalah orang-orang yang masih beruntung, sebab kita memiliki anak-anak, kita memiliki keluarga yang masih mendukung dan menyokong kita. Maka mari kita melihat saudara-saudara kita yang nyatanya benar-benar tidak mampu dan tidak bisa berbuat apa-apa di situasi yang sulit ini. Ketika kita melihat itu, maka kita juga akan mampu untuk memberi pertolongan, memberi bantuan, menguatkan mereka dengan kata-kata yang mendukung, kata-kata yang memotivasi, kata-kata yang memberi semangat, dan doa-doa kita yang kiranya Tuhan dengarkan.
Sebab ada saatnya juga kita adalah orang yang benar-benar tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Jika kita mengatakan kita adalah orang-orang yang tidak mampu berbuat apa-apa itu, tetapi kita dipanggil untuk mau dan mampu untuk melakukan yang terbaik, maka kita mau melihat dia do ujahata di pangulautai, di pajowotai, ima tuhata Kristus. Kristus adalah sumber iman kita orang-orang Kristen yang memberikan contoh bagi kita bahwa hidupnya bukanlah untuk menyenangkan dirinya sendiri. Dia bahkan menerima cercaan, menerima hinaan demi keselamatan kita semua. Kristus menerima kita bukan karena kita hebat dan bukan karena kita sempurna, tetapi justru pada saat kita najis oleh dosa, disitulah dia menerima kita, memberikan keselamatan bagi kita. Maka sebagai orang-orang yang telah dimerdekakan, yang telah dibebaskan oleh Kristus, sebagai tubuh Kristus, kita diminta meneladani Yesus dalam hal memperhatikan sesama. Inilah yang menjadi buah dari iman kita yang dewasa itu. Peka terhadap orang-orang yang ada di sekitar kita. Tada akanang pinaluan ni Kristus. Di jodoh hita manjamoton hasadao ni huriai. Marhite na masih urupan jala masih haholongan. Margogo mahita amang inang. Tarlumobi di situasi na maulon. Jala di akka keterbatasata songon akka naung gudang umurta di lehon debata. Molope dang godang naboy taulahon. Alai taukap marohata marnida akana ni humaliangta. Tidak bisa melalui perbuatan materi, kita juga bisa memberikan kata-kata semangat, doa-doa bagi orang-orang yang membutuhkan. Kiranya mereka juga dimampukan dan dikuatkan oleh Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan, natuktong mamakulingi hami marhite hatam nabadiai. Tutu Tuhan, dilehokodo di hami hagogoon. Dilehokodo di hami kemampuan Tuhan. Dinalaho mengadopi akan masa dingolu nami. Mauliate di pasahat hami tuho. Ala nunga di palua ho hami. Gabe halak na merdeka kami. Alai dada holantu diri nami sabing haluau na pinatupami Tuhan. Martad damai hubain hami. Marhite na paluahon ng akadungan nami. Natungon di bagasan hasusaan hagaleon. Songon halak na pinarguguan mo hami Tuhan. Toktong ma ukap rohan nami. Laho mangalehon gogo. Laho manganju aka nagumali. Lehon gogo di hami Tuhan laho mangulahon hatami. Tutu marhite hadirion nami, boy dohonon nami, dangadong natuk tarulahon hami, tarlumobi ma di situasi na masay maulon, na terbatas gerak nami. Alay tuk doho Tuhan mengajari hami, dia do naikon si ulahonon nami, na boy palubang pakilalaan ni akadongan nami, na tongon di bagasan hasusaan ni tahe. Tuhan ajari jala urupi mahami, patuduhon holong mi dohot hasadaw ni tada naong pinaluam mahami, asa margogo hami tutu. Tuhan pasu-pasu saluhut akka na tua-tua nami, naong lanjut usia, na tongon mangihuton partangyangan non di bagas nasida. Pasu-pasu Tuhan akaya nakon nasida poparon nasida. Narap dohot nasida manang nadao. Tutu Tuhan boy do adong kerinduan di nasida. Dinalaho pajupang dohot aka keluarga. Dinalaho patupahon aka
parjupanga tutu Tuhan patuduhon holong ni roha alai hinorhon ya kasahit na adong di portibion ikon terbatas mahami alai na postur rohanami Tuhan say pasahaton mudolas ni roha tu akan na tua-tua nami akalan sia na adong di huriami jala toktong Tuhan lehon pakirimon di nasida margogo nasida di masa-masa tua nasida Tuhan lehon di nasida hai pason molo pesonggop akaparsahitoni Tuhan lehon gogo laho tumausa laho mangadopisa Tuhan patuduhonon mu maakadalan jala pasu-pasun mu akaubat na pinake nasida akasi panganon si inumon Tuhan parhitian mu mangalehon hagogoon na baru tu nasida pasu-pasu tutu Tuhan akan napinikiran nasida akan nahinasuholan ni nasida Tuhan asai tutu manabai las ni roha di nasida Tuhan na posdo rohanami nang di sihol ni rohanami lau pajupang marsaur muse di bagas corom lehonon mudo Tuhan ditiki na hobar tulomo ni roham pos rohanami pasal puhonon mudo Tuhan virus pandemi na adong di portibion asa tungboy marsaur hami muse pajupang dohot akadongan nami saha porsyaw di bagas corom ido na manabay gogo dohot semangat di hami tong Tuhan sahapon mahatam naong mamakulingi hami di bagasan sadarion mabahilas rohan nami jala mabahin gogo mangalehon gogo na baru di hami laho manguduti hari-hari nami marite Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho amin. Tapuji matuhata marhite edeta sian nomor 650 ayat sada dohot ayat walu laos tapapunguma peleata. Tatangiakon ma peleata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut sileon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyanan lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sajalo may gabe wab na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajon meritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami maritehite todim, asalam hutadahami gudang ni sileon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ramadok mahita di tangiang hato patay. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say sao malong ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan mardosa kami. Unang kami tugihon tu pamujunan. Palua mahami sian pangago, ay horon apuna harajaon, dohot hagugon, rodi hasamapon salin di lelena. Amen. Amen. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran itu di perbadia mana madongani hamu saluhutna. Amin. Horasma dihamu amanginang, salam sehat. Salam sehat.